สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่า เล่าเรื่อง อยากมีโชคมีลาภ ให้สวดพระคาถานี้ พระคาถาเรียกลาภ จากหนังสือบทสวดมนต์พลิกชีวิตของคุณกระแต อาร์สยาม พระคาถาเรียกลาภ ให้ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. แล้วท่องว่า Rājānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, purisānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, itthunaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, paṇḍitānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, devatānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, rājānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, purisānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, itthunaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, paṇḍitānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, devatānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, rājānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, purisānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, itthunaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, paṇḍitānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, devatānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, rājānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, purisānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, itthunaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, paṇḍitānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, devatānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, rājānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, purisānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, itthunaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, paṇḍitānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, devatānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, rājānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, purisānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, itthunaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, paṇḍitānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, devatānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, rājānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, purisānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, itthunaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, paṇḍitānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, devatānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, rājānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, purisānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, itthunaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, paṇḍitānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, devatānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, rājānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, purisānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, itthunaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, paṇḍitānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama, devatānaṃ piyaṃ mama, itinaṃ piyaṃ mama. และในคลิปนี้ หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ